Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕры хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад. Ялтайы цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хайад исы нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыныл ацы азы хӕст кӕны 10 азы. Цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕнис бӕрӕгбоны цытӕн? Ӕртӕ бонмӕ басгӕрст ӕрцыд 15 адӕймагӕй фылдӕр. Ног хирургион комплексы нӕм скуыста компьютерон томографийы аппарат. 70 бӕстӕйӕ фылдӕр хайад исынц Ялтайы цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Уыдон нымӕцы делегаци Хуссар Ирыстонӕй дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Форумы фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл суагъӕ бафыссын дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Ялтайы цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы цытджын баконды. Форумы уазджытӕ ӕмӕ хайадисджыты раз раныхасгӕнгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, форумы хайадисӕг бӕстӕтӕн Республикӕ Хъырым ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн ис уӕрӕх фадӕттӕ. Как Крым развивается, это мы опять-таки все видим. Прилетели мы в великолепный аэропорт, вновь отстроенный. Делается прекрасная дорога через Керченский пролив. Если посмотреть с окон гостиницы, то видно, как развивается сельское хозяйство, то есть перспективы инвестиционных проектов в Крым и договора по проектам из Крыма в свои республики, он очевиден. Каждый из нас хочет хорошего будущего для наших стран, каждый из нас хочет хорошего будущего для России, каждый из нас хочет хорошего будущего для мира. Так дай нам Бог жить в этом прекрасном и хорошем мире. Форумы куысты хайад исынц 70 бӕстӕйӕ фылдӕр делегацитӕ. Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов форумы ныхасгӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг Хъырым размӕ цӕуы рӕвдз темпытӕй ӕмӕ фехъусын кодта, форумы куысты рӕстӕджы кӕй ӕрдзурдзысты Уӕрӕсейӕн нысаниуӕгджын фарстыты фӕдыл, афтӕ ма равдисдзысты, фӕстаг 40 азы дӕргъы куыст цӕуыл цыд, уыцы ӕнтыстытӕ. Я думаю, что результат нашего форума каждый может видеть при прилете в аэропорт Симферополь. Мы напомним, что соглашение о строительстве международного аэропорта Симферополь было подписано 2 года назад в рамках второго Ялтинского международного экономического форума. Сегодня вы все видите результат. Думаю, что форум пройдет плодотворно, продуктивно. Хочу сказать спасибо огромное нашим гостям, нашим друзьям за верность форуму, за то, что поддерживаете российский Крым. Форумӕн йӕ куыст фӕуыдзӕн 25 апрелы. Йӕ фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Республикӕ Хъырымы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл суагъӕ бафыссын дӕр. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ зонадон архайдӕн арӕзт ӕрцыд хатдзӕгтӕ. Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты кусджытӕн уагъд ӕрцыд зонадон хыгъдон сесси. Докладгӕнджыты темӕты актуалондзинад банысан ӕрцыд ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй. Афтӕ ма банысан ӕрцыд, зонад-иртасӕн институты куыстимӕ кӕй хъӕуы зонгӕ кӕнын ӕрмӕст студентты нӕ, фӕлӕ скъолаты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Сессийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕмбырд ауадзын ӕрхауд зындгонд философ Всеволод Миллеры райгуырдыл 170 азы сӕххӕсты райгуырды бонмӕ. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт раразмӕ кодта доклад «Сӕрмӕттӕ, алантӕ ӕмӕ Централон Фӕскавказ». Раззагон зонадон кусӕг ӕркаст ацы фадыджы хицӕн историон ӕмӕ ахуыргӕндты зонадон куыстыты ирон адӕмы фыдӕлты хайадисты, афтӕ ма Централон Фӕскавказы сӕрмӕтты, аланты ӕндӕвдады цӕвиттонтӕм. О том, что в последних веках до нашей эры и на рубеже нашей эры сарматы составляли часть населения Центрального Кавказа вместе с его южными склонами, свидетельствуют данные античных источников и древнегрузинских хроник. Страбон, характеризуя население Центрального и Западного Кавказа, пишет, что большая часть этого населения принадлежит сарматскому племени, и все они называются кавказцами. Ирон литературӕйы историйы хайады сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, филологон зонӕдты кандидат Биазырты Аллӕ куыст уыд фыссӕг Гӕбулты Мелитоны сфӕлдыстады фӕдыл. Зонадон куыст фыст ӕрцыд фыссӕджы райгуырдыл 90 азы сӕххӕсты бонмӕ. Ирон чиныгкӕсӕг Гӕбулты Мелитоны зоны курдиатджын прозаикӕй. Йӕ радзырдты тематикӕ у алыварсон. Цымыдисӕй кӕны адӕймаджы миддуне, йӕ хъуыдыкӕнынад ӕмӕ зондахаст. Хъӕууон царды нывтӕ, хъӕуты ӕдзӕрӕгдзинад, ног дуджы комулӕфт ӕмӕ зӕронд адӕймаджы иунӕгдзинады проблемӕ. Афтӕ ӕндӕр ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын фарстатӕ. Экономикон зонӕдты кандидат, хистӕр зонадон кусӕг Къӕбысты Мария раразмӕ кодта доклад Хуссар Ирыстоны экономикӕйы сӕйраг проблемӕты фӕдыл. Уыдонӕй сӕ иу у квалификацигонд кадрты хъуагдзинад, афтӕ ма цалдӕр ӕндӕр факторы дӕр, банысан кодта зонӕдты кандидат. Недостатки и упущения законодательной основы развития экономики, проблемы развития сельского хозяйства, малого предпринимательства, вопросы развития банковской сферы, вопросы продвижения территорий, то есть брендирования, а также психологические и моральные. В принципе, вот эти все проблемы можно сгруппировать в следующие группы. Это организационного характера, это кадрового характера, финансовые, материально-технические и психологические. Актуалон темӕтӕ раразмӕ кодтой зонадон сессийы иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, докладгӕнджытӕ цы темӕтӕ равзӕрстой, уыдоны актуалондзинад. Ӕхсызгон хъуыддаг у, зонадон куыстытӕ ӕвзонг ахуыргӕндтӕ кӕй раразмӕ кодтой, уый дӕр. Докладты цы фӕндтӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл та Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндты фарс балӕууынмӕ. Тазӕджы уыди къамисы рабадт нӕ сӕгаттаг коллегатимӕ. Арӕзт ӕрцыди экспертон къамисы ирон культурӕйы, ирон адӕмы, куыд ӕй зӕгъӕм, йӕ терминологийыл, йӕ сӕрыл дӕр бирӕ феспор кодтам, развитие осетинского народа. То есть мӕнӕн раст кӕсы нӕ. Мӕ дыккаг та терминологион комиссия кӕсы ӕви. Мӕн фӕнды зӕгъын ӕви мӕ ашы комиссиятӕ сты тынг ахсджиаг. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ Хуссары хай нӕ ахуыргӕндтӕ, куырыхон адӕм ашы комиссияйы хайад исой. Профессор Битарты Зоя банысан кодта, зӕгъгӕ, зонадон иртасӕн институты куыстимӕ зонгӕ кӕнын хъӕуы ӕрмӕст студентты нӕ, фӕлӕ ма скъолаты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Четхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Реорганизацигонд цӕуынц хицӕн хайӕдтӕ, фӕивта ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ фыссыны управленийы архайд дӕр. Ӕппӕт ацы ивындзинӕдтӕ цӕуынц юстицийы министрады. Куыстуаты архайд ӕмӕ дарддӕры перспективӕты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕйы ӕрмӕг. Юстицийы министрады ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ фыссыны управленийы куыст здӕхт у ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ законон интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ. Республикӕйы территорийыл ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ регистрацигонд цыдысты куыд ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акт ныффыссыны управленийы хайӕдты, афтӕ ма районты ӕмӕ хъӕуты администрациты дӕр. 2017 азы дыккаг ӕмбисы юстицийы министрад сфӕнд кодта ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акт ныффыссыны фӕдыл территориалон хайӕдты архайд бабӕрӕг кӕнын. 18 февраля состоялось заседание коллегии Министерства юстиции. В повестку дня был поставлен вопрос о целесообразности исполнения указанных полномочий поселковыми и сельскими администрациями. Этот вопрос был воспринят однозначно, что необходимо изъять эти полномочия, и за это коллегия проголосовала единогласно. Басгӕрстыты рӕстӕджы рабӕрӕг фӕткхалӕн цаутӕ. Районы ӕмӕ хъӕуты администрациты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй фыст нӕ цыдысты карз хыгъдон бланктӕ. Актон чингуытӕ хыгъд арӕзт нӕ цыд бланктӕ дӕттын ӕмӕ сӕ реализаци кӕнынӕн. Ацы аз 1 апрелы онг уагъд ӕрцыд масштабон реорганизаци. Уый фӕстӕ районты ӕмӕ хъӕуты администрацитӕн ист ӕрцыдысты сӕ бартӕ ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ ныффыссыны фӕдыл территориалон хайӕдтӕн. Было решено изъять бланки строгой отчетности и передать работу сельских администраций по выдаче бланков отделу ЗАГС Зауского района. Работа пойдет лучше, так как я буду отвечать уже за все бланки строгой отчетности, за выдачу бланков, за регистрацию. Хъӕууон администрацияты, допустим, зӕгъдзынӕн Балтайы хъӕууон администрацийӕ ӕнӕхъӕн афӕдз иу актон ныффыстад нӕ уыди ничӕмӕй. Ашы проверкӕйы фӕстӕ хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, что ашы гербон бланктӕ ницы пайда нӕ уыди, цӕмӕй хъӕууон администрациятӕ дӕттаиккой. Тынг положительно свлиять кӕна куыстыл. Уымӕн ӕмӕ Ашы гербы бланктӕ отвечать кӕнӕм мах ЗАГС мах куы исӕм Министерство юстиции, бацыл нӕ къух фыссӕм, мӕстадон центи документ. Ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акт ныффыссыны фӕдыл хайӕдтӕм республикӕйы цӕрджытӕ арӕх бахатынц, фӕлхаттӕй та ӕмкъайады райгуырды, амӕлӕты фӕдыл ӕвдисӕнтӕ райсыны тыххӕй, кӕй сын фесӕфынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕвдисӕндар раттыны фӕдыл акттӕ фыссӕн чиныджы закъонмӕ гӕсгӕ афоныл фыст куы нӕ рцӕуы, уӕд уыцы адӕймагӕн ногӕй ӕвдисӕндар нал ратдзысты. Что же касается в целом нашего законодательства, закон о записях актов гражданского состояния, статья 4, регламентирует нам, что административные, поселковые и сельские администрации могут быть наделены этими полномочиями только в том случае, если в административных единицах нет территориальных ЗАГСов. Поскольку у нас во всех администрациях, административных единицах есть территориальные ЗАГСы, то мы сегодня этими полномочиями будем наделять исключительно наши подведомства. Рабӕрӕг ӕрцыд, куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй конд кӕй нӕ цыд, ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ ма гербимӕ бланктӕ дӕр кӕй фесӕфтысты. Хъахъхъӕд нӕ цыд хронологи, раст уагъд нӕ цыд хыгъд дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ницы нормативон акттӕ ӕмӕ документаци ис, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц, хъӕуты администрацитӕн ахӕм куыст гӕнӕн ис ӕви нӕ, уый фӕдыл. Ацы куыст цахӕм хуызы ӕмӕ куыд ӕххӕст цыд, уый нӕма бӕрӕг нӕу. Ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акт ныффыссынӕй дарддӕр ма управленийы хайӕдтӕ дзӕвгар фӕхуыздӕр сты. Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сӕххӕсты цытӕн республикӕйы ӕппӕт дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Банысан кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария брифингы рӕстӕджы. Уый ма ӕрдзырдта, бӕрӕгбоны цытӕн паддзахад Аланийы цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕнис, уыдон фӕдыл дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария абон йӕ брифинджы радзырдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сӕххӕсты цытӕн мадзӕлттӕ уадзыны фӕдыл. Зӕгъгӕ, бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Къамисы сконды сты культурӕйы, ахуырад ӕмӕ зонады, уӕлвӕткон уавӕрты министрадты ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты минӕвӕрттӕ. Бирӕнымӕц уазджыты хайадистӕй егъау мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн республикон стадионы. Помимо того, что готовятся праздничные мероприятия, есть официальная часть, согласно которой в республику приедут первые лица северокавказских республик, очень много приглашенных политиков из Российской Федерации. И, наверное, нужно особо подчеркнуть то, что впервые за 10 лет Южная Осетия заявит на большую аудиторию сумму ущерба, нанесенного за 2008 год. И не только за 2008, но еще будут общие данные по тому ущербу, который был нанесен с самого первого конфликта грузино-осетинского в 1989 году. Хъотайты Мария куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ 10 аз у фӕстӕмӕ акӕсӕн ӕмӕ республикӕйы ивындзинӕдтӕн саргъ кӕныны юбилейон рӕстӕг. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысӕн дӕр. Празднования независимости, 10-й годовщины независимости Южной Осетии будут подготовлены большие доклады экспертов, выступающих, которые будут давать оценку вот тем договоренностям и результатам этих договоренностей, которые существуют между Южной Осетией и Российской Федерацией. Сегодня проводится уже начата работа по аккумулированию тех разрушений, результатов разрушений, которые нанесли нам грузинские наши соседи во время 2008 года. Будут подняты уголовные дела, которые были возбуждены в отношении грузинских агрессоров. Какие результаты мы смогли получить в ходе расследования. И, конечно же, самое главное, насколько, в какой степени Южная Осетия смогла восстановиться после военной агрессии августа 2008 года. Республикӕйы ӕппӕт дзыллон информацион фӕрӕзтӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимӕй, ӕрдзурдзысты ацы нысаниуӕгджын боны хӕдразмӕ цы цаутӕ уагъд цӕудзысты, уыдон фӕдыл. Члены комиссии будут регулярно отчитываться перед зрителями, читателями, как проходит подготовка, что нового появилось. Сценарий праздничных мероприятий, конечно, еще будет корректироваться, меняться, но в общем черновик уже готов, работа пошла. Я думаю, что 4 месяца осталось до празднования независимости, и это довольно хороший срок, чтобы успеть уложиться по выполнению всех тех мероприятий, которые готовятся. Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад чи иса, уыцы адӕмӕн бар нӕ уыдзӕн сентябры мӕймӕ улӕфт ацӕуынӕн. Ацы цаумӕ алчидӕр хъуамӕ аздаха бӕрнон ахаст. Четхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Хицӕн низтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн нырӕй фӕстӕмӕ рынчынты нал хъӕудзӕнис республикӕйы ӕддӕмӕ ацӕуын. Ног хирургион комплексы нӕм скуыста компьютерон томографийы аппарат. Дохтыртӕ уал райстой фыццаг пациентты. Ӕртӕ бонмӕ уыдон басгӕрстой 15 адӕймагӕй фылдӕр. Ног аппараттыл йе нӕниздзинад басгӕрста нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Дыууӕ дохтыр ӕмӕ фондз медицинон хо сгӕрстой рынчынты. Бынӕттон дохтырты сахуыр кӕныны хъуыддаджы стыр ӕххуыс кӕнынц уӕрӕсейаг специалисттӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ифтонгад у нырыккон. Ис дзы бирӕ лыстӕг хицӕндзинӕдтӕ, кӕцыты бахынцын хъӕуы рынчыны сгарыны рӕстӕджы. Компьютерон томографийы руаджы рабӕрӕг кӕнӕн ис хицӕн низтӕн. Бынӕттон дохтыртӕ дӕр бацархайдзысты, цӕмӕй сӕ мӕскуыйаг коллегӕты фӕрцы лӕмбынӕгӕй кусын базоной компьютерон томографыл. Уже 3 дня длится это обучение. Мы делаем пробные исследования, приглашаем пациентов, которым необходимы, нужны исследования. Конечно, персонал осваивается. Вы сами видели, что персонал уже сам делает ряд исследований под наблюдением специалиста. Но мы будем еще учиться. Пациенттӕ къӕлидоры лӕууыдысты рады, се хсӕн республикон рынчындоны стационарон рынчынтӕ дӕр. Ӕртӕ бонмӕ басгӕрстой 15 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы цӕрджытӕй компьютерон томографи саразӕн кӕмӕн хъуыд, уыдон цыдысты республикӕйы ӕддӕмӕ. Ныр сӕ уый сӕр нал хъӕудзӕн. Дохтырты амындмӕ гӕсгӕ, компьютерон томографыл басгарын кӕй хъӕуы, уыдон ныр сгардзысты бынаты. Компьютерная томография, имейте в виду, это не рентген, это здесь очень большие дозы облучения. Компьютерная томография делается по неотложным показаниям, когда она необходима. То есть вопрос не стоит так, облучение нужно, не нужно, а именно необходимость. На первом месте необходимость. Если необходимо, мы делаем. Чтобы вы примерно представляли лучевую нагрузку, вот одно КТ-исследование, вот, допустим, той же грудной клетки, ну, в примерно 50-60 раз больше облучения, чем на обычном рентгене. То есть делается только по необходимости. И неотложные состояния, допустим, которые будут, конечно, они будут обязательно обследованы. А вот я, может быть, сейчас выражусь по-простому, вот просто человек захотел, пришел сделать исследование, такого не будет. Компьютерон томографы нывтӕ райхалыны фӕдыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, проблемӕтӕ дзы кӕй нӕ уыдзӕн. Хуссар-Ирыстойнаг дохтыртӕй сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ кӕй сахуыр кодтой, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн низы фӕстиуджытӕ радӕттын. Компьютерон томографы нывтӕ сты цифрӕйон ӕмӕ рынчынӕн йӕ бон у бахъуыды рӕстӕджы сӕ интернеты фӕрцы дохтырмӕ арвита. То есть компьютерный томограф и отделение компьютерной томографии будут работать так, как нужно. Будет проводиться и исследования, будут даваться заключения, и необходимые, ну, все, что необходимо, мы сделаем. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ма нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты ноджыдӕр иу хатт хирургион комплекс официалонӕй бакӕныны рӕстӕджы ӕмӕ та уӕддӕр бынӕттон дохтыртимӕ пациентты сгардзысты 3 боны дӕргъы. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Халынц горӕты иумиаг бакаст. Нӕ горӕты ӕнӕзакъонон арӕзтӕдты фӕдыл ныхас кӕд рагӕй цӕуы, уӕддӕр хицӕн цӕрджытӕ сты ацы хъуыддаджы ныхмӕ ӕмӕ бар нӕ фӕдӕттынц сӕ ныпырх кӕнынӕн. Радон хатт та ахӕм проблемӕимӕ горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сӕмбӕлдысты цӕрӕн массивы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ сты Цхинвалы сӕйрагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын не нтыст дыууын азӕй фылдӕр. Цӕрӕн массивты кӕртыты гаражтӕ, мӕнгагъуыстты ӕмӕ чысыл цӕхӕрадӕттӕ хӕлдтой ӕмӕ нырма дӕр халынц горӕты ӕддаг хуыз. Хъыгдарынц аив ӕмӕ ӕфснайд кӕртытӕ саразынӕн, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн та сӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Ацы хъуыддаг ма зындӕр кӕны горӕты арӕзтады иумиаг стратегийӕн дӕр. Фӕлӕ бӕлвырд къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцыд хуыздӕрырдӕм дӕр. Горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады ӕмӕ архитектурӕйы хайады кусджытӕ иумӕ цалдӕр гаражы айстой Сталины уынгӕй. Администрация города ведет работы по благоустройству территории, прилегающей к городскому озеру. Однако здесь находятся, как вы видите, металлические гаражи, которые уродуют внешний вид территории. Мы неоднократно посылали гражданам предписания, чтобы они убрали их. И сейчас в судебном порядке мы будем вынуждены вывозить их на штрафплощадку. Рахицӕнгонд цы зӕххы фадыг ӕрцӕуы, ууыл 3 азмӕ капиталон арӕзтад куы нӕ ӕрцӕуа, куыд зӕгъӕм, дзырд цы гаражыл цӕуы, уый, уӕд уыцы гӕххӕтт сафы йӕ тых. Зӕххы фадыг рахицӕн кӕныны фӕдыл архитектурон хайадмӕ чи бахаты, уыдон бафӕдзӕхсынц ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыст ӕрцӕуы бадзырды дӕр. Тадтаты Мерабы ныхӕстӕм гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ арӕзтадыл нымад ӕрцӕуынц ахӕм агъуыстытӕ ӕмӕ гаражтӕ, кӕцытӕ дзуапп дӕттынц фидаргонд арӕзтадон нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Ахӕм домӕнтӕн дзуапп чи нӕ фӕдӕтты, уыцы арӕзтӕдтӕ ӕрцӕуынц хафт. Зӕххы гӕппӕлтӕ, цӕхӕрадӕттӕ, гаражтӕ Фӕстӕ ма хъуамӕ халой горӕты иумиаг хуыз. Хъыгагӕн, горӕты цӕрджыты ӕхсӕн баззад ахӕм иугай адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ не мбарынц ӕмӕ карзӕй сты кӕртыты хӕрзарӕзтады фӕдыл цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цы куыст кӕнынц, уый ныхмӕ. Фӕлӕ ӕхсызгон у иу хъуыддаг дӕр, цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕхӕдӕг бахатынц горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сын сӕ гаражтӕ айсой, хӕдзары фӕстӕ сын сӕрмагондӕй цы территоритӕ рахицӕн кодтой, уырдӕм. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы территорийыл африкӕйаг емынӕйӕ фос бахъахъхъӕныны нысанӕн уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ветеринартӕ хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕс ӕмӕ сӕрмагонд техникӕимӕ цӕуынц хӕдзарӕй-хӕдзармӕ ӕмӕ кӕнынц дезинфекци. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы районы хъӕуты. Ныртӕккӕ куыст цӕуы Знауыр ӕмӕ уый фӕстӕ та Дзауы районы. Ветеринартимӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацӕугӕ аз республикӕйы районты африкӕйаг емынӕ бирӕ хуытӕ кӕй фӕцагъд, уый фӕстиуӕгӕн паддзахадон ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы цӕстдарды службӕйы кусджытӕ уадзынц мадзӕлттӕ, цӕмӕй та низ ногӕй ма фӕзына. Хуссар Ирыстоны территоримӕ африкӕйаг емынӕ кӕд ӕмӕ цы хуызы ӕрбахауд, уый службӕйы специалисттӕн рабӕрӕг кӕнын нӕ бантыст. Ацы хъуыддаг аиварс кӕныны нысанӕн уагъд цӕуы дезинфекци. Форум дӕр бынаты дыууӕ хатт сарӕзтой, дезинфекци скодтой. Ащӕрсалмӕ мӕнӕ боныгъӕд нӕ фӕтӕвди, уӕдмӕ районтӕмӕ сарӕзтам график, научный графикмӕ гӕсгӕ сӕ ӕмӕ пырх кӕнӕм. Раст значит, йӕ тыхӕн тынг фӕсӕттӕн бойда, ӕмӕ стӕй рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хъуыддаг дӕр фесӕфӕн бойда. Ветеринартӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ техникӕимӕ цӕуынц хӕдзарӕй-хӕдзармӕ. Специалисттӕ пайда кӕнынц хлорӕй, кӕцыйӕн кӕд ӕвиппайды нӕ, уӕддӕр цалдӕр бапырхы фӕстӕ ис хорз фӕстиуджытӕ. Цӕмӕй низ парахатгӕнӕг вирус куынӕггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хуыдӕттӕ дезинфекцигонд ӕрцӕуынц ӕртӕ хатты. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы хуыдӕттӕ дезинфекци скӕныны фӕдыл. Развӕлгъау саразгӕ графикмӕ гӕсгӕ дезинфекци кӕныны куыст конд ӕрцӕудзысты республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Югоссельхознадзоры службӕйы кусджытӕ Знауыры районы кусдзысты ӕнӕхъӕн бон, уый фӕстӕ та Дзауы районы. Фарон иууыл фылдӕр хуытӕ амард уым. Паддзахадон ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕйы кусджытӕ фӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ та цӕмӕй республикӕйы территорийыл африкаг емынӕ ногӕй ма фӕзына, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мидӕмӕ хуытӕ ӕрбаласыны хӕдразмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ куырдиат бадӕттын. Кӕд фӕнды искӕй сӕмӕй фалейӕ Зӕуджыхъӕуӕй Уӕрӕсейы ӕрбаласа удгас хуытӕ, уӕд хъуамӕ рагацау министерство, Минсельхозмӕ хъуамӕ ныффысса заявка, заявление, заявка хъуамӕ ныффысса ӕмӕ Минсельхоз хъуамӕ радта разрешение. Шалмӕ Минсельхоз нӕ Минсельхозы разрешение нам есть запрет на ввоз живых свиней на территорию Республики Южная Осетия. Разрешение сӕмӕ райсой тыххӕй дохтыртӕ рашӕвджысты, хӕрдӕм фенджысты ӕнӕуавӕртӕ, сбӕрӕг кӕнджысты, кӕд ын ис уышы фадат, уышы уавӕртӕ ис ӕмӕ джы хуытӕ бакӕна ӕмӕ сӕ дара. Уӕд ратджысты разрешение. Ацы фӕстӕ ӕрбаласӕм нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн фос ласын. Ветеринартӕ фӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ, рынчын хуытӕ кӕм дардтой, уыцы бынӕтты афӕдзӕй раздӕр хъыбылтӕ дарӕн нӕй. Африкаг емынӕйы парахатгӕнджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уой бындзытӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ, цалынмӕ не стӕвд, уӕдмӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуы ауадзын. Низ тӕссаг кӕй у ӕмӕ тагъд кӕй парахат кӕны, уый фӕстиуӕгӕн йӕ ныхмӕ хъӕуы тох кӕнын, карантин ӕвӕрын ӕмӕ дезинфекци кӕнын. Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Иуварс ӕрцыд цӕрджыты рагон проблемӕ. Бирӕ азты дӕргъы Дзауы районы Мсхлебы хъӕуы цӕрджытӕ нуазыны доны хъуагдзинад кӕй ӕййӕфтой, уый сын ӕвзарын кодта тыхстдзинад. Хъыгагӕн, ацы проблемӕимӕ ӕмбӕлынц хъӕууон цӕрджытӕй сӕ фылдӕр, фӕлӕ ныфс бавӕрӕн ис, фарст цадӕггай скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕнис, куыд Мсхлебы, афтӕ иннӕ хъӕуты дӕр. Дзауы районы Мсхлебы хъӕу ӕмӕ уымӕ хӕстӕг цалдӕр хъӕу цӕрджытӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг тыхстысты ӕнӕ донӕй. 30 азы размӕ дӕр ацы хъӕутӕм дон цыд Чихантуры хъӕуӕй, фӕлӕ уыцы хӕтӕлтӕ фехӕлдысты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм ӕнӕ донӕй тыхстысты. Цӕрджытӕ архайдтой сӕхи фӕрӕзтӕй, бахатыдысты уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ ӕмӕ-иу сын уыдон дон баластой. Уӕлдай тынгдӕр та цы проблемӕ тыхсын кодта уӕллаг хъӕуты цӕрджыты, уыдон онг доны иннӕ хахх дӕр нӕ хӕццӕ кодта, лӕмӕгъ кӕй цыд, уый тыххӕй. Фӕлӕ ныр Дзауы администрацийы хъӕппӕрисӕй цӕрджыты проблемӕ скъуыддзагонд ӕрцыд. Рауагътам уал уыгӕрдӕнтӕ йӕ иуылдӕр нӕуӕг трубатӕй рауагътам ма дыууӕ ӕмӕ дыууиссӕдз или даже дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз хӕдзары дачниктӕ дӕр ма джимӕ уыдон ерын нӕ зынч, фӕлӕ уыдон хӕдзӕрттӕм дӕр сӕуы уже фаг донджы ис. Иуылдӕр райгонд сты, дон сӕм рацыди, сыгъдӕг дон у, дзӕбӕх дон у. Ӕмӕ амонӕнджы баззадис, уала билуртайы жорӕ хорзӕхат, ауырдыгӕй Шихантуримӕ кӕддӕр хъӕдласӕн машинӕтӕ фӕрасу-басу кодтой мӕ уым дӕр гыццыл шалшӕг кӕнинаг у, мӕ уымӕ дӕр стӕм сӕттӕ, нымаджы мит ис, ӕмӕ мӕнӕ гыццыл мит куы батайа, уӕд уый дӕр хъуамӕ бачаразӕм. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, искуы сӕм дон рацӕудзӕн уыцы хъуыддаг. Тынг зын уавӕрты уыдыстӕм тыхджын, донӕй тыхстыстӕм. Нӕ нын уыди дон, куы рсордыстӕм, уӕд. Ӕмӕ стӕй уӕлӕ сыхӕгтӕй иу ракуырдтам душланги баиу кодтам, афтӕмӕй йӕ уагътам. Стӕй нӕй, нӕй, нӕй. 40 метр носхрон. Мӕнӕ мӕнӕ ерын нӕм ис дон. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Магкоты Уырызмӕгӕн. Минын сарызташы хъуыддаг нӕ хъӕуӕн. Мӕнӕ ис ерын дон, парахатӕй, хорз кӕнӕм. Доны хъуагдзинад ййафынц республикӕйы бирӕ хъӕуты цӕрджытӕ. Нӕ исӕн къорд фембӕлд Църуйы хъӕуы цӕрджытимӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдонӕн дӕр ис ахӕм проблемӕ. Цӕрджытӕ цалдӕр азы размӕ сӕхи фӕрӕзтӕй хъӕугӕронмӕ ӕрбауагътой дон, фӕлӕ ма йыл ныр дӕр хъӕуы бакусын ӕмӕ сӕ стырдӕр хӕтӕлтӕй баивын. Дзауы районы администраци сын ныфс бавӕрдта, цыбыр рӕстӕгмӕ ацы проблемӕ дӕр кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.